Enw fi 'di Sion, a dwi'n newydd cwblhau Prentisiaeth mewn LLetygarwch, a dwi wedi curo y Wobr am y Prentis y Flwyddyn yn LLetygarwch. Nes i ddeceidio bod yn apprentice achos o'n i eisiau dysgu lot amdan y hospitality industry, a o'n i eisiau gwella fy hun fel person, a just dysgu gymaint o fedrwn ni, really. So nes i ddeceidio wneud LLetygarwch achos dwi wedi bod yn industry wan am tua 6 blwyddyn. Nes i ddechrau off yn llnau llestri, wedyn nes i weld y chefs I gyd yn neud beth o'n nhw'n neud, a o'n i'n really interested. So nath o'n neud fi eisiau gael I mewn i'r industry. Mae'r Prentisiaeth yma wedi galluogi fi dod dros lot o difficulties personol ac yn y gwaith hefyd. O'n i'n llacio mewn hyder a lot cyn I fi dechrau'r Prentisiaeth, ond rwan dwi fel lot mwy o hyder. So, yr uchafbwynt yr Prentisiaeth I fi, swn i'n deud, ydy ennill y competition Seafood Chef of the Year yn 2019. Oedd hwnna'n experience amazing. O'n i'n mor hapus bod fi wedi curo'r competition yna. Nath o just boostio confidence fi fyny. Cynlluniau fi at y dyfodol rwan ydy just gweithio mor galad a fedrai a dysgu mor gymaint a fedrai. Just pwsio fy hun. Ultimate goal fi yn bywyd ydy gael restaurant fy hun I un diwrnod. Swn i'n cael galw fo'n Sylvia's ar ôl nain fi, achos di ysbrydoliaeth fi. Hyn at wneud fi mynd I gael job yn llnau llestri, ac if it wasn't for her, swn I ddim efo yma rwan, basically. Swn i'n argymell y Prentisiaeth I ffrindiau fi a cydweithio fi hefyd, achos mae'n gwneud chdi dysgu lot mwy, a chi'n cael gain y qualifications a dysgu lot, Dwi'n really hapus fi wedi curo'r gystadleuaeth yma. Dwi'n ddim yn expectio hynna o gwbl, ond dwi over the moon.